cingki bang apos pasti cingki po. Dan go press club, buka press club apos tuh den. Alos tuh. Boss, Cardo, pinilitum dogmuka for SIB, saya malong nilitum perangkit, amai kacok papora ting penalitum kadowe Karbi Hills Live, lapian Karbi Longri Abirta, lapian News Fast, lapian TK News, lapian 365 News India, lapian Karbi Amlong Today, Hamren Abirta, Luti Kimi News, Bisnat Karbi Live, lapian Karbi Daily News channel dokan pen kadowe pinilitum nakcok papora ting penalitum lamangso perangke mai phalong nilitum nang chutong thekon nilitum songjing rupet men nitum perangke mai phalong nilitum chutong thekon juro public lo sin pini nilitum dablong ka forest ai bilong perangke mai ki pha ponbang nilitum nitum song thom song thi jing rupet mis nidol bangso mi so perangke mi phapon bangso long tum Karbi Farmer Association pen kai minar song thangcho lapen tum Karbi Student and Youth Council mati KSYC ala Harohat Regional Committee pen Harohat Regional Council pen Presiden Longsudar Inglek pen Budu Tulan KSA Bukla District Committee pen akai Ojoyrok Jihon lapen Kuya Vice President Central Committee Vice President akai Longkiram yang akai penjenglok ni tumda local ni tum dongmuka youth atum stame dolo sini ni tum ahopet ni nilitum perangke mai ke phapon alam thi bangke la hendo non la section 2 for line alam thi puthak nilitum perangke mai ke phapon labang e la hendo je nilitum labang so perangke mai lo nilitum kachuni ripon gang nilitum Karbi Anglong Autonomous Council akhai Dr. Tuliram Ronghang mati Karbi Anglong Autonomous Council CM akhai lapen nilitum dak Mahamaya local EM akhai Yonsing Teron lapen land and revenue EM akhai Morsing Tiso Panilitum Songching Rumpet pen kachuni ripon kangtung alam thi bangke la hendo je nilitum dogmuka pen Dengong ni kayang mati Sirodharam kurang kangan ladak nitum Central Forest Range Purilok pu ajoy ni pen nitum ladak land beneficiaries mati la kopni hempu tumbang la compensation la tangka long le pusiku la sila bangso long compensation la long le tangka bang gini tum kaddo ka beneficiaries manta PM nang jimate long et nang ji la sila bangso long Karbi Anglong Autonomous Council si makai Dr. Tuliram Ronghang la pen lo Mahamaya local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council ie makai Lunsing Terona ki hai la pen ndutulang land and revenue ie la pen forest ie la pen forest board chairman kai Richard Tobi sitami la bangso long nitum dong ka karada phan mate Dengong arada phan labang so forest reserve rilok bolong la rong nerke rong serkep do labang so arong non pen non hete kiseng bombong la putali ningkan kiket ningkan poke paprang pen sila bang so rong ni rong komputali rong trong ni do labang so arong aphan ni tapi pota Karbi Anglong Autonomous Council pen land and revenue department tapi pota pinangan kitang dolo pen pota kelong le tuntais edon doni dolang sunil tumar julong lasi la long le pota ke dotang la pen land beneficiaries ke dotang atum hanam ke la bangso for line compensation atangka pipon bek nang ji kusi nitum la pini songching rom pen nalitum panjuni riponik lo la pen abang solong jasmet pet Karbi Anglong Autonomous Council pen stami cirap citu pon bek nang ji la pen la nitum la bang beneficiaries tum handra bek nang ji kusi nilitum songching rom pen ahin pen pini nalitum kado hoi khastami nang cirap citu pon iklo la pen nilitum ahin pen isi aku kaceni pon tudu tulang la compensation atang kabang prabjin pen beneficiaries tum han kipilap ji phasinil tum ahin pen nalitum Karbi Anglong Autonomous Council and Revenue Department pen jinglok Karbi Anglong Autonomous Council kecari pon tim Karbi Anglong akihai mate akihoi Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council siam apan stami tuning ripono lapen land and revenue ia makai morsing piso apan stami tuning riponiklo lapen bangso compensation atangka prabjin pen non la arko echik luang bong kaddo ka beneficiaries ke doan fans tami la compensation atangka kipi patir la fasing tuning riponiklo athei ke dam tang Durga Puja mati General Karbi Youth Festival aprang si PG put alam klang lo was tami pipeder lo lapen non la Christmas aprang tami PG pulo tami pipeder lo si nilitum si tami tum dak local dong ka local mati la tum dak nitum la local la organization doan si tami nitum la bangso
four line along le kebang pang nitum ning arong piglo kwan ni arni ning kan sami ni tum bangso four line gang ji nitum ning karong dolo gang ji bupen la si nitum kwan ni arni lada ningkan si aprang mati la ciklo yon hoyon chok aprang pen akam cheng bong lu for line akam stami nili tum kadok wis tami rat tum tami bangso ka cheton ang te chipaklang dum ni tum ning aro retilo so for line ke bang pen la pen nili tum stami al atang kalong lepin ako stami claim dam bong lu akam bang stami pini arni as stami nili tum claim dari kita bupe jata bupe jadi stami ni tum la compensation atang ka bang long la pu ni tum rat tum tami ning thelo la pen la for line long le ke bang ko stami ni tum kurban tu budget ponol pen tum cheton pondo la si la bangso long na anani pestami tum compensation na tangkalong ne depsi tami akamang klembong lo tami tum kudun dela so nona bang kami tum penangan 50% ni 60% ni akamang kamang tangelo la posinili tum pan pini arnias kami beneficiaries tum pan inno panta sekai sisita pai pajir jena la se prabjen me la bangso compensation na tangkabang beneficiaries ke doana pan kipi pajir la pasi chungin rilo uthar apo nilihin pen chungin ri kachu alumang la lo tip card lo gasiem tiliram ram patching lo la land and revenue department la pen forest department tum pan prabjen pen la so forest land Purilo mati forest village Purilo kuah bang litum claim tam pon pen litum rada pan litum la lokal arab pan cinghon kanghon katin so pen litum claim tam pon pon pen litum cerap citu dun bek pon pen bang so compensation abang la dan dong ka arab tum pan litum rab dun pen pilong bek pon litum ning cek pon la si thot nili hin pinil bang so phiran ke ma ki phalam thi pi bang bi pan bis pon kilo thot song ka prek tum pan si Rangsi kadu kawe bildung kabilo chali song hin pen nantum bangso phiran ke mai phalong nantum porting pen ke bang tum hin pen nantum pan churolo la pen kular tum pajuro silalo je nitum pi bangso ame phiran ke mai ke pha ke lalo je la bangso for land alam ki longle lam ki penan klalo nantum stame chini lo la pen penan kal ge no la tum tame chini lo sinon ma ke jasame pen nitum pini atipi ke hama ke lalo je etum ladak domuka la pen parokho ada la bangso four lane along le along lage section 2 ada se puri lo sila bangso section 2 along ke claim ke dam stame la bangso astai ke claim stame cheklo joni jon no pram se claim bom lo jcb hai tu no kapre kapre kame non ba ke paka hai da me claim bom lo sila so long ke ni litu ku jamji bang ke tangka bang non anta compensation tangka bang beneficiary tum long le pena si hala so beneficiaries tum long le pena ko le ko son si la bangso along le atuar bang ke claim ara do posinili council authority tum hat ajui tum lapen labangso long alang litum nang jethanu lo je la so beneficiary list ahem phu tumang nang chi pudun lo je non ana tangka bang hong le pin lang pulo amper la chota kali je alang litum tame chu hang ping lo pu joint secretary long sabe dam lo bus tame non anta alang litum tangka bang pite pin lang pulo tang le labangso atowar tang et momo comment to city bola tumhan labangso atowar ke lagi claim der ko tang der ko mugera tum kon se chela ko labangso ame thake long le je tangka tha sila bang ke la puson chok se der ni je komatum sila bangso council long ke claim la bangso land and revenue ma komatum sila bangso department ma joint secretary tuma lage long le bang ke long vek nang ji ahem pu tuma genuine tuma ka la tuma prapjin pe tangka bang pisi bangso atowar bang ke claim ponang ji isi pene la lo je non la moben pulo je forest long le ta doko pula da domuka pa la benlong denarong le leche da isi la da siril pura long si pulo je forest long le bang dak bang ke forest long le doko pose non ada la bangso compensation na list tame tangka ki pija list tame non ada tame paklang te delo pulo tande hala da arong achukim la da ningkat hokep bag dolo arong chikim la so tengsi hala kar Bengal Thomas Council pen tame pata tame isu lo je naktum malong le lo naktum dono pusi pata ta la yo nakta karo pata lo lage hala da pensi kar Bengal Thomas Council pensi la bangso pata tame ki isu lo pulo tande non na por four land along le kiba la bangso towar kiba ahut bake non na alang le tum phan bake tangka tame people la pen compensation list tame ki tangkai pg kam le compensation long ji pula bangso beneficiary list tame alang tum phan ba people delo silasi nili tumbang ke kabilo chale song pen chenglo lada hapang song do nitum kachuni ri bange lalo je alang nitum phas tame labangso ko ame ani kan men do tang de loposi ningkat sokep so se apta do elo posi alang nitum tame asabet along le ke kolong tame alang nitum phan bange nil tumahin pen na compensation pinangi posi nil tumin pen chongpolo athema alang nitum tame methang lada amethang hem ri che boche amethang tum joe jo somlo phinu lo the pen chenglo kupipine
kowe biti lai hui tame thengpi arong alang ta alang tum da chu ilo lai chu som cha alang tum lai pen se ning kan tame asap su tame jor pon no alang tum chu reng ni bom no la so hut pon cha alang tum lai ahar mu abiri pon pim me kan tangka long le pulo tande lagi tum isi bang ning tum malam lo jadi prabjin pe la bang so tangkal tame alang tum prabjin pen Karving Long Thomas Council pen isi step den se alang tum han keong dung le kupe tame isi bang pi nei kusi ni tum hen tame jong pon lo la pen la lo isi lam ni nije kan tung je la bang so section 2 along tame ni tum arjulong je kaprek tum tame komane tum amen ka che thabun tum do opusi theklong lo la pen ni tum penan hala so along ke do beneficiary tum nang thamnu na teng tum tame nang alang tum nang thamnu tum da do la kaprek amen tum da along le be pin na amen ka che thabun tabare pusi pu je halang ala tum han nang ni tum puji je alang tum han nang lagi tangka bang bipet lagi lapen la tum han nang hearing hang pa mele ahok pe kalima kalang ma along le domba le ma lapen la tum han le hang chot ji kali la puro asol tum ben cheklo alang ni tuman paklang se jong se kali bulan de alang tum han le compensation tangka bipet lagi lapen la bang so la so amen na lo ko malong le apata dung se ke doma tum han si tangka bang epine si bim ben job pon lo lapen do chula je ke datang section 3 lapen section 4 long tame non anta tangka ke long le alang ni dolang si ni tum arjulong lo lapen thega theklong lo ni tum han che than lo si section 3 lapen section 4 along tame tangka ke long le tum han tame prabjin ben la bang so compensation na tangka bang ki people native han nil tum Karving Lochar le song lapen KSYC pen chelo KFF pen chelo lapen dak don han phang song ben chuni lo la alang tum tame tangka ki pi han si prabjin pen chuni lo se la ban si ke ajur po tuman akiro bilok nang litung for teng ben tum rangke mai phar na stong theko ase nil do rangke mai phana ko alam tipang la pheno isi klada kala mage Karving Long Thomas Council to forest department na pen revenue department dum kachi koi se roye jo la sil ma holong pen ho sil Dharampur adangan along hidu rong kem ni rong ko se along mage hu dara tu mage mang ho sai klem bang itum ini jak chilum peta song mangani dupik hang jang athela tum no bang forest department dum chi pulo la mage itum forest along li tu mane forest alen tu koi phis samni te kuson sin kan thong ke baprang pen labang dalong ki duara tumhan revenue department long le pata tiga lo si manghungi ni alam kasi nona pora hut rong arata phan kilu kilo marata phan Karving Long Thomas Council ahin pen lagi forest long le revenue long le mang thap bang kan itu make ning tuk pik lo kasi non itu chini thulo kitab tangan nikan 2020 nikan ya paklang thulo la so daan abang ke la Dokmukar sinjak lapen ho sel Dharampur ajakan bang ke la bang forest village asi forest village andar ka puri long son se ite PWD kulini la beceng long school ame ikin long rel de kasi la bang ke la da ku pini angbong machi yok do pusi tum pini phena ke mai men puthik lo lapen la da kilong chom nei ku bang ani kwan ma bang tu kilong kwan ma hola kapre tu settlement tu compensation kilong ating si la da ada ka phatame long vek nei pusi tum pini fu da lapen la so di malon itum jasmet bet ki hai tu lirang hang lapen dak aku dukok la non fori krong puda long aku dukok to phani tum jasmet dak si chuni rilo lapen puda lo je la so nang itum rong ara da phaki pa mangbu forest long le statement long le non an da alis ki paklang ka kita bang itum ning duk pig lo asi jasmet itum dapen puda lo non ma jasmet bet labang so forest long kapuri re punang itum makoi chipi thawa labang jasmet lis paklang ko lapen bang kelong tang compensation teng silong pige kan mula dak panta jong si KPP dia alam masih apa jong si KPP tak forest long lilang tak puting PC pota pidal Karving Long Thomas Council pen ngajumi mi alam kubi pusi pota pidal tapi PC office ke school pen cenglo dak kapre government scheme deng ra la si Karving Long Thomas Council pen non la dak compensation la so dak along compensation long li deji bu itu kan tulong alam ke ning duk pig lo ada karata phan apa lo ko jor cina bu itu make pini bang jong thik lo asintum la revenue department pen forest department tum dalang tumambong la chikoy siroy bang pini tonsi da compensation ki palo ye fan masi jase meda da to claim nambu bu sak ku da jong sila so claim nilang kutin tum ki claim nang jiana ron teng pen tum ki bang jila ani tum chisong nangkok Habirang rong khan arong last floor alis ke klan lapen da senja plan pen up to nili tumbu Samson Singh Intel school an bang nitum plan kedep la sewa puthak lo la sini tum hawa lama kini tum si rompu nili da si rompu resor lo la sini tum si rompu
nang ke do rong nang ke senga bang kini tum neli bang chini de seta me da bang ni tum pina ning kan thong ke ti ke bak le bon seta me jeng rong hang rong ma ke la so sisi de pon tulo la pen huri taro rong ma la so sisi ke le pon tulo na se ya bari marong ka do seta me ni tum ma so ri chat arong tum do seta me ni lipu na pang tum bang ke furwe a poisa compensation tangka ahem put man long le poisa ko pi posilong le derma la pen ke long ji apang ke hilubing alam lang seta me ke long ji phang tan tum se rong puli la premes anda area ana pang ke ni tum ke adi santak lan mundi na so ma ke tum mang me na si so mang me polam the bang ke ni li jong dam bang tum mate chuning ri kan tum mal lo ile tum ching hon kar beng long tim kar beng long itu ching hon cm ake hai doktor tunan rong han la pen ke ni tum ching hon Muhammad along local emisi mati carbon autonomous council IM lapen land revenue IM alang itu la support prap pen itu masuk compensation tangka kilong gila pen itu manong le poisa kilong gi phan itu macuni di pondo asia holo te mani itu la solo dan on hedom 2020 ani kansi on la solo nangili host name ni tunjong si solo 2020 la purve nangili po mati purve nangili lo la solam nangli roka pisi solo na iklang apa ni tuma kumemi yong si la solo nangli ji prote la so furbe nangli dia France ni tuma la so documents mari solo bangke ni tuma na pali na ji polo sami nona bangke lahai bangke chobos tame prapchin pen ni tum sodak forest area ki puria dak long mai tum prapchin pen kar benglong tim kar benglong tuma chuni ri la tum prapchin pen tum apan long lehem pu duman ilong ji poisaan ilong ya tangka ana bangke long pu sini tum chuni ri la pen long kon pu sini tuman chuni ri kontrol si ang tuman usah tuning di sulot itu bini cetang rapet kado itu dok muka lokal mati dok muka itu